Ñamoñepyrũma katu la 2025 mba'eteko aivina chupe feliz año nuevo. Mba'etekópa ehasamí ra'e. Oiméne ja ko órape ja reñemongu'éma rejapo hag̃ua alguna actividad avei hína, amog̃uahẽ ndéve che maitei rory, che añuã, che pojopy. Aipota Tupã Ñandejára nde ruasa tuichakue javeve ko año pyahúpe ikatu hag̃uáicha opaite mba'e rejapo mimíva guive, nde ha nde rogayguakuéra osẽ porãmbaiteve. Ko árape ajepy'amongetasei penendive ko Santiago, kóvango uno de los hermanos de Jesús, hermano de padre, kóva la posiblemente la José ra'y raka'e. Ha ha'e ohai va'ekue ñandéve péicha ko capítulo 4 del libro de Santiago, versículo 13 hasta el 15, he'i ñande péicha. Pehendu peẽ pejéva, ko árape térã ko'ẽrõ rohóta upe távape ha ropytáta upépe peteĩ áño pukukue. Roñemúta ha rombyatýta viru. Ndapeikuaái mba'épa ojehúta peẽme ko'ẽrõ. Ñande rekove ojogua tatatina sapy'ami ojekuaávape ha upéi opa reíva. Peje uvei kóicha, Ñandejára oipotáramo roikovéne ha rojapóne péicha ha amóicha. He'íngo peteĩ ñe'ẽ karai ñe'ẽme el hombre propone y Dios dispone. Ha heta veces la gente kuéra ko año ajapóta péicha, péicha ha amóicha. Nde ndaikuaái la ne ko'ẽrõrã, ñandéko ja'e guarentépe ko'ẽramo. Mba'e he'ise hína péva? Si amanece, ñande jaabrirõ ñande resa al día siguiente. Heta ñande rapicha ko 2024 ohasa va'ekuépe ñande rejáma kuri. Ha nde ha che ndajaikuaái noĩ va'ekue la ñane último año ma ko yvy ape ári. Mavave péva ndajaikuaái. Ha ko'ápe he'i el apóstol Santiago, Anínateĩ peje péicha ha amóicha ojapóta. Ñandejára oipotárõ ojapóta péicha ha ojehúta péicha ha amóicha. Che pehẽngue, emoĩke la nde rekove Ñandejára pópe, ikatu hag̃uáicha ha'e ko áño pyahúpe nde gia, omyesakã ndéve mba'e tapépa ejagarrarã, mba'épa ejapo ha mba'épa nderejapói va'erã, moõpa reho ha moõpa nderehói va'erã. Eporandúkena chupe. Ha'e ohechukáramo ndéve la tape ha nde esegi la hapéngo nde emohu'ã porãta katuete. Upéva iñimportanteterei ko árape ñamoñepyrũvo ko áño pyahu. Ñañemoĩmi Ñandejára pópe jajerovia hese ikatutaha ha'e ohechuka ñandéve pe tape iporãitéva. Péagui ijarrivami, ipiedregullo ipo'i avei la Ñandejára rape. Sin embargo, upéva pe tape jajagarráramo, pe Jesús he'íva ijehe che ha'e hína la tape, upéva upe tape jajagarráramo ñande ñamohu'ã porãta katuete avei ko ñande 2025. Aipota Tupã Ñandejára nderovasa ko árape ha ko todos los 365 días del 2025. Tehasa porãite.